El día que vi a Antonio besando a Juan en la boca. Con esa hambre que devora almas. Supe que mi vida en Pontevedra se había convertido en una farsa sangrienta. No era solo traición, era el fin de la ilusión que me había mantenido respirando en esta ciudad de nieblas y secretos. Y lo peor, yo lo había amado primero. En silencio. Mientras fingía que él era solo el eco de un compromiso lejano. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y vivo en un piso viejo del casco antiguo de Pontevedra, donde las calles empedradas huelen a salitre del mar y a pan recién horneado que nunca calienta el estómago vacío. Trabajo en una librería polvorienta de la Rua da Pedra, rodeado de tomos amarillentos que hablan de amores imposibles en la literatura gallega, pero que en la realidad solo sirven para esconder mis propias páginas arrugadas. Juan. Mi compañero de piso desde hace 3 años. Es el tipo de hombre que hace que la gente se vuelva alto. Con esa mandíbula cuadrada de los gallegos puros. Ojos verdes como el miño en tormenta y una risa que retumba en las vigas de madera de nuestro apartamento. Él es profesor de historia en el instituto local. El que cuenta batallas de celtas y romanos como si fueran anécdotas de taberna. Siempre ha sido el hermano que nunca tuve, protector. Bromista. El que me arrastra a las fiestas de la peregrina donde el vino tinto fluye como sangre en las venas de la ciudad. Pero debajo de esa fachada hay grietas. Juan vive atado a una promesa familiar que lo asfixia, su madre. Una viuda devota de la iglesia parroquial de Santa María. Le ha metido en la cabeza que debe casarse con una prima lejana de Vigo para continuar el linaje. Él lo menciona de pasada. Con una cerveza en la mano. Como si fuera un chiste malo, es lo que toca. Miguel. En esta tierra, el deber pesa más que el deseo. Yo asiento. Porque ¿qué más puedo hacer? Mi propia verdad es un secreto que cargo como una mochila de piedras, soy gay. Y en Pontevedra, donde las procesiones religiosas marcan el ritmo de los días y los chismes viajan más rápido que el viento del Atlántico. Confesar eso sería como invitar al linchamiento. He aprendido a disimular. A coquetear con las camareras del café Savoy solo para que no pregunten. A enterrar mis anhelos en noches solitarias frente al ordenador. Viendo perfiles en apps que borró al amanecer. Todo cambió el verano pasado. Cuando Juan empezó a hablar del Antonio. El prometido. Lo describía con esa nostalgia fingida, un tipo de Madrid. Ingeniero naval. Que había conocido en una boda familiar y que, por caprichos del destino, estaba comprometido en un acuerdo vago. Más por presión que por pasión. Viene a Pontevedra el mes que viene. Dijo una noche mientras pelábamos patatas en la cocina. El vapor subiendo como humo de un incendio contenido. Es distante. Ya sabes. De esos que llaman cada 2 meses y prometen visitas que nunca llegan. Pero mi madre insiste. Yo reí. Aliviado en secreto. Porque la idea de Juan casado me dolía menos que la soledad compartida. No sabía entonces que Antonio no era un fantasma telefónico, era carne y hueso. Y su llegada iba a destrozarme como una ola contra los acantilados de la ría. File 1. Llegó un viernes de julio. Con el sol de Galicia filtrándose a través de las nubes como un perdón a medias. Juan me avisó por mensaje, Antonio aterriza en Vigo a las 6. Lo recojo y os presento esta noche en el Mesón do Mar. Me duché 3 veces. Nervioso sin razón aparente. Y me puse la camisa azul que me hacía parecer menos invisible. ¿Por qué me importaba tanto impresionar al prometido distante? Quizás porque, en el fondo, envidiaba esa conexión lejana. Esa promesa de algo más allá de las rutinas asfixiantes de Pontevedra. Cuando abrieron la puerta del piso,
El aire se cargó de un olor a mar y a colonia cara. De esas que huelen a aventura urbana. Antonio entró primero. Con una maleta ligera en la mano y una sonrisa que cortaba el aliento, moreno. Con el pelo revuelto por el viento de la autovía. Ojos castaños profundos como pozos donde uno podría ahogarse voluntariamente. Y una complexión atlética que hablaba de gimnasios madrileños y playas de la Costa Brava. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba los hombros. Y unos vaqueros desgastados que se ceñían a sus caderas de una forma que me obligó a desviar la mirada. Encantado. Miguel. Dijo. Estrechándome la mano con una firmeza que duró un segundo de más. Su piel cálida contra la mía helada. Juan lo abrazó a continuación. Un abrazo fraternal. De espaldas dadas al mundo. Y yo sentí un pinchazo en el pecho que atribuí al hambre. Cenamos en el mesón. Un antro rústico con vigas bajas y mesas de madera astillada. Donde el pulpo a la gallega humeaba como un secreto mal guardado. Antonio hablaba poco al principio. Respondiendo a las preguntas de Juan con monosílabos educados. Pero sus ojos se desviaban hacia mí cuando creía que no lo notaba. ¿Qué lees en esa librería tuya? Me preguntó de repente. Mientras partía un trozo de pan con dedos largos y precisos. Le conté sobre los poems de Rosalía de Castro. Sobre cómo sus versos de amor perdido resonaban en las paredes húmedas de Pontevedra. Y él escuchaba. Inclinado hacia adelante. Con una intensidad que me hacía tartamudear. Juan reía. Ajeno. Sirviendo más vino, Miguel es el romántico del piso. Yo solo pongo orden en el caos histórico. Esa noche. Mientras volvíamos caminando por la Alameda. Con el río rielando bajo las farolas. Antonio se rezagó un paso y murmuró, esta ciudad es como tú, antigua. Pero con un fuego que no se apaga. Sus palabras me rozaron como una caricia prohibida. Y por un instante. El mundo se redujo al eco de nuestros pasos en el empedrado. Juan iba delante. Tarareando una tonada de gaitas. Y yo me pregunté si era el vino o el deseo lo que me nublaba la vista. Los días siguientes fueron un torbellino de normalidad fingida. Antonio se quedó en el piso. Durmiendo en el sofá cama del salón. Porque el hotel en Pontevedra es un lujo innecesario. Según él. Juan trabajaba por las mañanas. Así que éramos Antonio y yo los que compartíamos el desayuno, café solo y tostadas con tomate. Sentados en la terraza diminuta que daba a un patio interior lleno de geranios mustios. Hablábamos de todo y de nada, de la niebla que envuelve la ría por las mañanas. De cómo Madrid ahoga con su ruido mientras Pontevedra susurra mentiras. Él me contaba de su vida en la capital. De proyectos navales que lo ataban a muelles grises. Y yo le confesaba mis sueños de escribir una novela sobre amores que no se atreven a nombrarse. Sus risas eran graves. Vibrantes. Y cada vez que sus rodillas se rozaban bajo la mesa. Una corriente eléctrica me recorría la espina dorsal. Pero había sombras. Juan lo trataba con una familiaridad posesiva, le pasaba el brazo por los hombros en las caminatas por el monte da Cira. Le corregía el acento cuando pronunciaba mal Seito en gallego. Como si Antonio fuera una extensión de su propia narrativa familiar. Mi madre lo adora ya. Bromeaba Juan una tarde. Mientras preparábamos empanada en la cocina. Antonio sonreía. Pero sus ojos se oscurecían. Y yo notaba cómo sus dedos se crispaban en el borde del cuchillo. ¿Estás bien con todo esto? Le pregunté una vez. A solas. Mientras Juan salía a comprar vino. Él se quedó quieto. Mirando el fregadero como si allí estuviera escrito su destino. Es complicado. Miguel.
Promesas que se hacen a los 18 no se rompen a los 30. Su voz era un hilo tenso. Y por un segundo quise abrazarlo. Decirle que huir era posible. Que en esta ciudad de peregrinos uno siempre podía empezar de nuevo. No lo hice. En cambio, empecé a inventar excusas para tocarlo, pasarle el salero rozando sus dedos. Ajustar el cuello de su chaqueta antes de una cena. Cada contacto era un riesgo calculado. Un pulso acelerado en la quietud del piso. Una noche. Después de una tormenta que dejó el aire cargado de ozono. Nos quedamos solos viendo una película vieja en la tele, todo sobre mi madre de Almodóvar. Con sus dramas queer que flotaban como fantasmas en el salón. Antonio se rió de las exageraciones. Pero su mano se posó en mi muslo durante una escena de pérdida. Y no la retiró. Mi corazón latía como un tambor de fiesta mayor. Y cuando Juan entró tambaleante del bar, con olor a sidra, el momento se evaporó como la lluvia en el asfalto caliente. Así empezó la densa niebla en mi cabeza. Amaba a Antonio. O al menos eso creía. Con esa ferocidad sorda que nace de lo prohibido. Pero él era el prometido de Juan. El ancla que lo ataba a la normalidad gallega. Yo era el testigo silencioso. El que guardaba los secretos en los estantes de la librería. Entre páginas de autores que habían sufrido por amar mal. Y mientras Pontevedra dormía bajo su manto de bruma, yo me ahogaba en el silencio. Preguntándome cuánto tiempo más podría fingir que no ardía por dentro. Las semanas se estiraron como chicle en los dientes. Pegajosas y dulces a ratos. Amargas en el fondo. Antonio prolongó su estancia, un proyecto se retrasó en Vigo. Decía. Y Juan asentía. Feliz de tener a su futuro cerca. Paseábamos los tres por las murallas medievales, donde el viento del norte azotaba las banderas del ayuntamiento. Y yo me perdía en los detalles, la forma en que la oreja de Antonio captaba la luz del mediodía. El surco entre sus cejas cuando Juan hablaba de política local. En casa. Las tensiones se acumulaban como platos sucios en el fregadero. Juan se volvía irritable. Bebiendo más que de costumbre. Lanzando indirectas sobre hombres que huyen de sus responsabilidades. Antonio respondía con silencios. Y yo mediaba. El eterno pacificador. Con sonrisas que me costaban el alma. Una tarde de agosto. El calor sofocante nos obligó a refugiarnos en la playa de Silgar. A 15 minutos en bus desde Pontevedra. El mar estaba bravo. Olas rompiendo contra la arena dorada como reclamos no atendidos. Juan se zambulló primero. Nadando con brazadas potentes que lo hacían parecer invencible. Antonio y yo nos quedamos en la orilla. Tumbados en toallas raídas. El sol lamiendo nuestra piel. Eres afortunado. Miguel. Murmuró él. Con los ojos cerrados. ¿Por qué? Por no tener que elegir entre el corazón y la familia. Aquí. En esta burbuja. Puede ser. Tú. Su voz se quebró en la última palabra. Y abrí los ojos para verlo, sudor perlando su pecho. Una gota resbalando hacia el ombligo. Quise lamerla. Borrar esa vulnerabilidad con mi lengua. Pero en cambio dije, no todo es burbuja. Hay tormentas que no ves venir. Juan salió del agua entonces. Chorreando. Y se dejó caer entre nosotros. Salpicándonos con su risa. Vagos. No vais a mojaros. Nos arrastró al mar. Y mientras chapoteábamos.
Su mano se enredó en la de Antonio bajo la superficie. Un gesto casual que me revolvió las tripas. ¿Era posesión o cariño? En Pontevedra, donde las bodas se planean en misas y los divorcios en susurros. Esa distinción era un abismo. Esa noche, de vuelta en el piso, Juan se emborrachó con orujo y confesó. Con la cabeza en mi hombro, Antonio no quiere casarse. Miguel. Dice que Madrid lo llama. Que esta vida de pueblo lo asfixia. ¿Qué hago? Lo abracé. Paternal. Mientras mi mente gritaba, déjalo ir. Déjame a mí tenerlo. El dolo empezó a filtrarse en mis huesos como humedad en las paredes del piso. Soñaba con Antonio, sueños vívidos donde sus labios rozaban los míos en la catedral de la Peregrina. Bajo los vitrales que pintaban su piel de colores imposibles. Despertaba sudado. Con el corazón en la garganta. Y bajaba a la cocina para encontrarlos a ellos dos riendo bajito sobre algo trivial. Me sentía invisible. Un mueble más en el salón. Y el resentimiento crecía como hiedra en las fachadas renacentistas de la plaza. Empecé a evitarlos, turnos extras en la librería. Noches en el bar o Bello Lagarto. Donde los locales contaban chistes sobre maricones de la gran ciudad que venían a corromper la pureza gallega. Cada puya era un recordatorio, en esta tierra de megas y cruces. Mi deseo era un pecado que no se perdona. Antonio lo notó. Una mañana. Mientras Juan dormía la resaca. Me acorraló en el pasillo estrecho. Su cuerpo tan cerca que podía oler el jabón en su cuello. Te estás alejando. Dijo. Su aliento cálido en mi oreja. No es eso. Mentí. Pero mi voz tembló. Sus dedos rozaron mi brazo. Un toque fugaz que encendió todo. Háblame. Miguel. No soporto verte así. Como si yo fuera el enemigo. Quise gritarle que lo era. Que su mera existencia era una tortura. Que amarlo mientras fingía ser el amigo leal me estaba matando por dentro. En cambio, me aparté y murmuré, es solo el cansancio. Pontevedra agota a cualquiera. La presión se acumulaba en capas, la madre de Juan llamando cada domingo. Exigiendo fechas para la boda, las miradas de los vecinos cuando salíamos los tres. Especulando en voz baja sobre ese madrileño que no se decide, mis propias noches en vela. Escribiendo cartas que nunca enviaría. Garabateando en un cuaderno escondido bajo el colchón. Te quiero como al mar quiere a la costa, con furia contenida. Escribí una vez. Y rompí la página al amanecer. Juan. En su ignorancia. Se volvía más insistente, dime la verdad. Antonio. ¿Me quieres o es solo deber? Las discusiones estallaban en susurros después de medianoche. Y yo. Fingiendo dormir en la habitación contigua. Absorbía cada palabra como veneno. Una semana antes de que Antonio regresara a Madrid. Todo alcanzó un punto de ebullición sorda. Fuimos a la festa da auga en la ría. Un caos de barcos y fuegos artificiales que iluminaban el cielo como promesas rotas. Juan bebía ponche. Bailando con locales en la explanada. Y Antonio y yo nos escabullimos hacia el malecón. Donde el agua lamía los pilares de piedra. No puedo seguir con esta mentira. Confesó él. Con la voz ronca por el humo de las antorchas. ¿Qué mentira? Lo de la boda. Lo de ser el hombre que esperan de mí. Juan es bueno. Pero no lo amo como se ama a alguien que te quema el alma. Sus ojos se clavaron en los míos. Y por un instante.
El mundo se detuvo, el ruido de la fiesta. El chapoteo del agua. Todo se desvaneció. ¿Y a quién amas así? Pregunté. Mi pulso un trueno. No respondió. En cambio, se inclinó y me besó. Fue breve. Desesperado. Sus labios salados por el mar y el sudor. Su mano en mi nuca como un ancla. El beso duró lo que un suspiro. Pero me marcó como una quemadura. Cuando se apartó, sus ojos estaban húmedos. Lo siento. No debí. Huí entonces, zigzagueando entre la multitud. El sabor de él en mi boca como una droga que no podía escupir. Llegué al piso solo. Me encerré en el baño y vomité. No por asco, sino por el terror de lo que acababa de nacer, Esperanza. Esa bestia traicionera. Desde esa noche, el aire en el apartamento se volvió irrespirable. Antonio evitaba mis ojos. Juan notaba la tensión y la atribuía a celos de solteros. Y yo. Yo me desangraba en silencio. Contando los días hasta que él se fuera. Rezando para que se quedara. Pontevedra. Con su belleza traicionera. Se convertía en mi cárcel, las campanas de la torre del reloj marcando horas de agonía. Las calles testigos mudas de mi desmoronamiento. Y en el fondo, una voz susurraba, ¿cuánto más puedes soportar antes de romperte? El septiembre trajo lluvias que azotaban las tejas como dedos acusadores. Y con ellas, la rutina se volvió un ritual de evasión. Antonio pospuso su vuelta a Madrid por un informe pendiente. Pero todos sabíamos que era una excusa frágil como el cristal de las botellas de queimada que Juan rompía en sus arrebatos. Las mañanas eran mías y de Antonio, cafés en silencio. Miradas que se cruzaban y huían como ladrones en la noche. Él intentaba hablar. Pero yo lo cortaba con frases cortantes, no pasa nada. ¿Fue el ponche? Mentira. Cada palabra era una capa más de yeso sobre la grieta en mi pecho. Juan. El epicentro involuntario. Se hundía en su propio pozo. Venía del instituto con los hombros caídos. Quejándose de alumnos que cuestionaban la historia oficial. De una sociedad que cambiaba demasiado rápido para sus raíces gallegas. En Pontevedra. Uno sabe quién es. Decía. Pero sus ojos decían lo contrario. Una noche. Después de una cena tensa donde el cordero quedó seco como mi garganta. Explotó, dime de una vez. Antonio. ¿Vas a casarte conmigo o no? Mi madre ya ha hablado con el cura. Antonio palideció. Su tenedor tintineando contra el plato. Juan. No es tan simple. Hay cosas que... ¿Cosas? ¿Qué cosas? ¿Tu carrera? ¿Esta ciudad que te parece un pueblo de mierda? La discusión escaló. Voces rebotando en las paredes encaladas. Y yo me excusé. Huyendo a mi habitación como un cobarde. Allí. Solo con el rumor de la lluvia. Me enfrenté al espejo, ojeras como surcos en la tierra arcillosa. Labios agrietados por mordidas nerviosas. ¿Quién era yo en esta farsa? El amigo leal. El confidente que absorbía veneno sin derramar una gota. Recordé mi infancia en un pueblo cercano. Las palizas de los chicos por mover las caderas como una niña. Las oraciones forzadas en la iglesia para curar lo que mi padre llamaba debilidad. Había huido a Pontevedra buscando anonimato. Pero aquí. En esta urbe de 80.000 almas donde todos se conocen. El anonimato era solo otra ilusión.
Amaba a Antonio con una intensidad que me aterrorizaba, no era solo deseo físico. Era el anhelo de ser visto. De que alguien me eligiera sin condiciones. Los días se volvieron un ciclo de pequeños tormentos. En la librería. Clientes pedían libros de autoayuda sobre relaciones tóxicas. Y yo recomendaba El corazón de las tinieblas en su lugar. Porque mi alma se sentía así, oscura. Explorada por un curz que se llamaba deseo. Antonio empezaba a buscarme, notas garabateadas en servilletas, hablemos. Roces accidentales en el pasillo que me dejaban temblando. Una vez. Mientras lavaba platos. Su mano cubrió la mía bajo el agua jabonosa. Por favor. Miguel. No puedo perderte por esto. Levanté la vista. Y en sus ojos vi mi propio abismo, miedo. Culpa. Hambre. Tú no me pierdes. Es Juan quien te ata. Se apartó como si lo hubiera abofeteado. Y el silencio que siguió fue peor que cualquier grito. La ciudad conspiraba contra nosotros. En la romería vikinga. Un festival loco de disfraces y hidromiel. Juan nos arrastró a bailar alrededor de hogueras crepitantes. Vestidos como guerreros celtas. Con capas de lana y cuernos falsos. Nos perdimos en la multitud. Antonio y yo terminamos separados de Juan. Apretujados en un corro de cuerpos sudorosos. Su aliento en mi cuello, baila conmigo. Lo hice. Mis caderas contra las suyas en un ritmo pagano que ignoraba cruces y promesas. El fuego iluminaba su rostro. Y por un momento. Fuimos libres, dos hombres en una noche de mitos. Donde el amor no tenía nombre ni vergüenza. Pero Juan nos encontró. Su sonrisa ebria ocultando la duda. Y el hechizo se rompió. Después de eso, el dolo se volvió palpable. Juan empezó a interrogarme a solas, ¿qué pasa con Antonio? ¿Me lo estás quitando? Su voz era un filo romo. Hería sin cortar limpio. Negaba. Claro. Con la boca seca, es tu prometido. No mío. Pero sus ojos. Esos ojos verdes que una vez me protegieron. Ahora me acusaban. Empecé a dormir mal. Sueños donde Antonio elegía a Juan en un altar de la catedral. Y yo. Desnudo en el atrio. Gritaba sin voz. Despertaba con el corazón galopando. Y bajaba a la cocina para encontrar a Antonio fumando en la terraza. El cigarrillo un faro en la oscuridad. No duermes. Decía él. No puedo. Tú eres el sueño que me despierta. La gota que colmó el vaso fue una llamada de la madre de Juan. La oí desde mi habitación. Su voz chillona a través del teléfono, la boda en Navidad. Juan. Antonio debe comprometerse o eres una deshonra. Él colgó temblando. Y salió dando un portazo. Antonio y yo nos miramos. El aire cargado como antes de una tormenta. Esto tiene que acabar. Susurró él. Asentí. Pero en mi interior. Una voz gritaba, acaba conmigo primero. Vivíamos en una olla a presión, risas forzadas en las comidas. Silencios que pesaban como niebla espesa. Toques robados que quemaban más que consolaban. Yo me sentía como un traidor. Robando migajas de un hombre que no era mío. Mientras Juan, mi amigo, se desangraba por una ilusión. El resentimiento hacia él crecía, ¿por qué no lo dejaba ir? ¿Por qué su deber era más fuerte que el amor? Pero el mayor odio era hacia mí, por codiciar lo imposible.
Por dejar que el deseo me convirtiera en un ladrón de sombras. Pontevedra. Con su encanto melancólico. Se burlaba de nosotros, las hojas otoñales cayendo en la plaza da Ferrería como confesiones no dichas. El olor a castañas asadas en las calles que recordaba infancias inocentes. Yo caminaba solo por el puente de Amoureira, mirando el Miño fluir indiferente. Y me preguntaba si el agua se llevaría mis pecados si saltaba. No lo hice. En cambio, regresé al piso, donde la luz del salón delineaba dos siluetas en el sofá, Juan y Antonio, hablando en voz baja. Me detuve en la puerta. Invisible. Y oí fragmentos, no te merezco. Amor de verdad. Mi corazón se contrajo. Y supe que la grieta se había ensanchado. Ya no era dolo, era una herida abierta. Sangrando en silencio. La mañana del 15 de octubre amaneció con un sol traidor, filtrándose por las persianas como una promesa falsa. Juan anunció que íbamos a Vigo para hablar en serio con Antonio. En un café neutral lejos de las campanas de Pontevedra. El trayecto en el bus fue un infierno, Juan al volante de su viejo Seat, parloteando sobre el futuro. Antonio mirando por la ventana con la mandíbula tensa. Y yo en el asiento trasero, contando grietas en el cuero como si fueran mis fracturas. Llegamos al Café de las Artes. Un local bohemio con mesas de mármol y ecos de jazz. Y pedimos cafés que se enfriaron sin tocar. Juan fue directo. Su voz un torrente, Antonio. Basta de excusas. Si no quieres la boda, dilo ahora. Mi familia. Antonio lo interrumpió. Pálido como la espuma del mar en invierno. No quiero la boda. Juan. Nunca la quise. Fue un error de juventud. Una promesa que no pude romper. El silencio que siguió fue un vacío que succionaba el aire. Juan se levantó. La silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. ¿Error? Yo soy un error. Sus ojos, rojos de rabia y lágrimas contenidas, se volvieron hacia mí, tú lo sabías. ¿Miguel? ¿Por eso actúas como un fantasma últimamente? Negué. Pero mi voz se quebró. Traicionándome. Ahí empezó el derrumbe. Juan salió del café dando un portazo que hizo tintinear las tazas de los vecinos. Y Antonio y yo nos quedamos solos. El jazz ahora un lamento burlón. Lo siento tanto, murmuró él, cubriéndose el rostro con las manos. Pensé que podría manejarlo. Que el tiempo lo arreglaría. Me levanté. El corazón un puño en mi garganta. No es solo a él a quien heriste. ¿A mí también? Las palabras salieron como balas. Y vi el impacto en sus ojos, sorpresa. Luego comprensión dolorosa. Miguel. Yo. Desde el primer día. Tú. No lo dejé terminar. Corrí tras Juan. El sol de Vigo quemándome la nuca. Pero él ya había desaparecido en la multitud del mercado de Apedra. De vuelta en Pontevedra. El piso era un campo minado. Juan no regresó hasta la medianoche, oliendo a tabaco y a lágrimas secas. Se encerró en su habitación. Y al día siguiente, el silencio era un muro. Yo intentaba cocinar, limpiar, fingir normalidad. Pero cada crujido de la madera era una acusación. Antonio llamó a Juan. Mensajes que quedaban en visto. Y a mí me evitaba.
Como si mi confesión semi lo hubiera convertido en estatua. Una noche. Incapaz de soportarlo. Lo arrinconé en la cocina. ¿Qué somos ahora? ¿Nada? Sus ojos, hundidos por noches en vela, se llenaron de agua. No lo sé. Te besé porque no podía contenerme más. Pero Juan es mi amigo. ¿Y tú? Tú eres el riesgo que no puedo correr. Esas palabras me destrozaron. Me senté en el suelo frío. La espalda contra el armario de especias. Y lloré como no lo había hecho desde niño, sollozos guturales que sacudían mi cuerpo. Lágrimas calientes que empapaban mi camisa. Antonio se arrodilló a mi lado. Sus brazos rodeándome por primera vez sin miedo. Pero era consuelo tardío. Como lluvia después de la sequía. SHH. Lo arreglaré. Susurró. Pero su voz temblaba. No lo creí. En ese momento. Toqué fondo, la traición no era solo de ellos, era mía. Por haber amado en silencio. Por haber permitido que el deseo me convirtiera en cómplice de mi propia ruina. Los días siguientes fueron un limbo gris. Juan salió del piso, mudándose temporalmente a casa de su hermana en Marín. Dejando notas frías: necesito espacio. No me busques. El apartamento se vació de su presencia, su chaqueta colgada en el perchero como un fantasma. Su taza favorita en el escurridor. Antonio y yo convivíamos como extraños en una casa ajena, comidas mudas. Noches donde él dormía en el sofá y yo en la cama. Escuchando su respiración a través de la pared delgada. Intentamos hablar. Pero las palabras se atascaban. ¿Me quieres? Pregunté una vez. Y él respondió, sí. Pero no como crees. Es más grande. Más aterrador. No entendí entonces. Y él no entender me carcomía. Pontevedra se volvió hostil, las calles que antes me abrazaban ahora me escupían recuerdos. Pasaba por la librería y veía clientes comprando guías de bodas. Oía chismes en el mercado sobre el madrileño que dejó plantado al hijo de los Pérez. Mi jefe. Un viejo cascarrabias con bigote de morsa. Me dio el día libre, pareces un muerto. Rapaz. Ve a aclarar la cabeza. Fui al Monte do Castro. Subiendo el sendero empinado hasta las ruinas celtas. Donde el viento aullaba como megas enfurecidas. Allí. Sentado en una piedra musgosa. Grité, al cielo. Al mar invisible. A los dioses que no escuchan. ¿Por qué yo? ¿Por qué este amor que quema sin calentar? El eco me devolvió el vacío. Y descendí con las piernas temblorosas. Sintiéndome más solo que nunca. Antonio intentó reconectar, una cena improvisada con mariscos de la ría. Velas parpadeando en la mesa como esperanzas frágiles. Hablemos de verdad. Dijo. Sirviendo vino blanco. Contó su historia entonces, la presión familiar en Madrid. Un novio perdido por cobardía. La llegada a Pontevedra como escape disfrazado de compromiso. Te vi y supe, eras el hogar que buscaba. Pero Juan. Lo arrastré a esto por miedo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. Lo vi vulnerable. No el hombre fuerte. Sino el chico asustado bajo la armadura. Lo abracé. Y el beso que siguió fue diferente, lento. Exploratorio. Como mapear un territorio minado. Sus manos en mi espalda. Mi boca en su cuello. Y por un instante. El mundo se alineó.
Pero el alivio duró lo que un amanecer. Al día siguiente. Juan volvió. Entró con una maleta. El rostro endurecido como la piedra de las murallas. He hablado con mi madre. La boda se cancela. Su voz era plana. Pero sus ojos ardían. Nos miró a Antonio y a mí. Sentados demasiado cerca en el sofá. Y la comprensión lo golpeó como una ola. ¿Hijos de puta? Escupió. Y el vaso de agua que sostenía se estrelló contra el suelo, astillándose en fragmentos que cortaron mis pies descalzos. Corrió a su habitación. Y el portazo fue el sonido de un puente quemado. Me quedé paralizado. La sangre mezclándose con el agua en el linóleo. El dolor físico un bálsamo comparado con el emocional. Antonio se arrodilló para limpiarme. Sus manos temblorosas. Pero yo lo aparté. Esto es mi culpa. No discutió. Esa noche. Solo en la cama. El techo se cernió sobre mí como una losa, había perdido a mi amigo. Herido al hombre que amaba. Y expuesto mi secreto en una ciudad que no perdona. El NAM me invadió. Un adormecimiento que borraba colores. Sabores. Todo menos el eco de ese portazo. Tocaba fondo. Y no había fondo más hondo. La semana que siguió fue un vendaval de confrontaciones crudas. Donde las palabras cortaban más profundo que cualquier cristal roto. Juan no se fue del piso, es mi casa tanto como la tuya. Gruñó. Pero su presencia era un espectro, comidas saltadas. Miradas que perforaban como clavos en madera vieja. Antonio y yo nos movíamos como ladrones en la noche. Susurros en la cocina a las 3 de la mañana. Besos robados en el baño con la ducha corriendo para ahogar gemidos. Era placer culpable. Cada caricia un recordatorio de la traición. Deberíamos decírselo todo. Murmuraba Antonio contra mi piel. Pero yo callaba. Temiendo el huracán final. El clímax estalló un sábado de noviembre. Con la lluvia martilleando las ventanas como un tambor de guerra. Juan nos confrontó en el salón. Después de encontrar una nota mía a Antonio, un garabato inocente, te espero en la librería arrugada en la papelera. Basta de mentiras. Rugió. Su rostro congestionado. Venas hinchadas en el cuello como ríos desbordados. Os he visto. Los roces. Las miradas. ¿Cuánto tiempo? ¿Miguel? Desde que llegó. Me quedé mudo. El sofá hundiéndose bajo mi peso como arenas movedizas. Antonio se levantó. Pálido pero firme, Juan. Lo siento. No fue planeado. Te quiero como a un hermano. Pero con Miguel. Es real. La habitación se congeló. Juan lo miró como si lo viera por primera vez, no el prometido. Sino el ladrón. Luego. Sus ojos se volvieron a mí. Y el dolor allí fue visceral. Un puñal que giraba en mis entrañas. ¿Tú? Mi amigo. El que me consolaba por las noches. Me traicionaste por él. Su voz se quebró. Y por un segundo. Vi al chico vulnerable que había conocido en la universidad. El que lloraba por un amor adolescente perdido. Quise explicar. Justificar el beso en la fiesta. El fuego que no pude apagar. En cambio, las palabras brotaron puras. Sin filtros, sí. Te traicioné. Porque amarte como amigo no bastaba para llenar este vacío.
Y a Antonio lo amo con todo lo que soy. Aunque duela como el infierno. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por la lluvia. Juan se desplomó en una silla. La cabeza entre las manos. Sollozos ahogados que sacudían sus hombros anchos. Antonio se acercó. Pero él lo rechazó con un gesto: no me toques. Ninguno. Yo me quedé allí. Expuesto. El secreto LGBT que había guardado como una herida infectada ahora al aire libre. Pudriéndose en la luz cruda del salón. En esta casa. En esta ciudad. ¿Qué soy ahora? Pensé. Pero no lo dije. Juan levantó la vista entonces. Ojos rojos como el vino de las tabernas: eres un mentiroso. ¿Y tú? Antonio. Un cobarde que usa promesas para esconderse. Se levantó. Tambaleante. Y salió al pasillo. Murmurando: necesito aire. No volvió esa noche. Antonio y yo nos abrazamos en el suelo. Cuerpos temblorosos. Lágrimas mezclándose en besos salados. Lo hemos perdido. Sollocé. Y él me meció: no a ti. Nunca a ti. Pero el clímax no era solo la confesión, era la liberación brutal. El decir lo indecible después de meses de hipoxia emocional. Me sentía vivo y muerto a la vez, libre de la máscara. Pero encadenado a las consecuencias. Hicimos el amor esa noche por primera vez. Despacio. Explorando cuerpos como mapas de un territorio conquistado con sangre. Sus manos en mi espalda. Mi boca en su pecho. Gemidos que ahogaban el trueno exterior. Fue catarsis. No éxtasis, cada embestida un perdón pedido. Cada suspiro una promesa rota. Al amanecer. Juan regresó. No con furia, sino con resignación agotada. Se sentó en la cocina mientras preparábamos café. El vapor subiendo como humo de tregua. He pasado la noche caminando por la ría. Pensando en todo. Su voz era ronca. Marcada por el frío. Os odio. Pero más me odio a mí por no ver lo que tenía delante. Antonio intentó hablar. Pero Juan lo silenció: no. Esto no es sobre perdón. Es sobre verdad. Miguel. Siempre supe que eras diferente. Las miradas a los turistas. Las noches solo. Pero te quería como hermano. Y eso bastaba. Me miró entonces. Y el dolor allí era un espejo del mío, crudo. Sin adornos. Perdóname por presionarte a fingir. No fue un perdón grandioso. No hubo abrazos ni lágrimas compartidas. Juan recogió sus cosas esa mañana. Mudándose a un piso en el centro con un colega del instituto. Volved a ser vosotros. Dijo en la puerta. Con una sonrisa torcida que no llegaba a los ojos. Pero si os veo felices. ¿Os mato? La broma cayó plana. Pero era su forma de cerrar, gallega. Estoica. Con un toque de ironía amarga. Cuando la puerta se cerró. Antonio y yo nos miramos. El vacío del salón amplificando nuestros latidos. Habíamos dicho lo indecible. Rechazado el sacrificio del silencio. Pero el precio era una amistad hecha trizas. Un hogar roto. Pontevedra. Testigo impasible. Siguió su curso, mercados bullendo con ostras frescas. Procesiones de santos que bendecían lo que no entendían.
Yo volví a la librería con el alma en carne viva. Recomendando ahora libros de autores queer como una declaración muda. Antonio extendió su estancia indefinidamente, Madrid puede esperar. Tú no. Nuestros días se volvieron un renacer tentative, paseos de la mano por la Alameda al anochecer. Cuando las farolas pintaban el río de oro. Cenas donde hablábamos de miedos sin filtros. Pero el clímax había dejado cicatrices, noches donde Antonio se despertaba sudando. Soñando con rechazos familiares, mañanas donde yo dudaba. Temiendo que el amor nuevo se evaporara como niebla matutina. Juan nos escribió una semana después, un mensaje seco. Estoy bien. No me busquéis aún. Era su forma de sanar, solo. En el ritmo de sus clases. Reconstruyendo su identidad sin el peso de promesas ajenas. Nosotros. En cambio. Navegábamos el aftermath con cautela, terapia online para Antonio. Grupos discretos en Vigo para mí. Donde hombres como yo compartían historias de salidas del closet en tierras conservadoras. El amor crecía. No como un cuento de hadas. Sino como una planta gallega, resistente. Enraizada en suelo arcilloso. Floreciendo pese a las tormentas. Los meses de invierno barrieron Pontevedra con vientos que ululaban como almas en pena. Pero en nuestro piso. El calor humano empezó a filtrarse. Tímido al principio. Como el sol de enero en las plazas empedradas. Antonio y yo construimos una rutina nueva, mañanas de café compartido en la terraza. Donde planeábamos viajes imposibles a las Islas Cíes, tardes en la librería. Elogiando tratados navales mientras yo atendía clientes con una sonrisa genuina por primera vez en años. El sexo evolucionó de desesperado a tierno, cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a lavanda del mercado. Susurros de te quiero que ya no eran bombas. Sino anclas. Juan reapareció en febrero. En la festa de San Valentín. Un evento irónico en una ciudad católica donde el amor romántico compite con el devoto. Nos encontramos por casualidad en el Café Savoy. Él con un libro de historia bajo el brazo. Nosotros con manos entrelazadas bajo la mesa. Parece que sobrevivís. Dijo. Sentándose sin invitación. Su sonrisa un puente reconstruido a medias. Hablamos esa tarde, no de perdones grandiosos. Sino de verdades pequeñas. Perdí un amigo y gané una lección. Confesó. El deber no es cadena, es elección. Antonio asintió. Vulnerable, te herí por miedo propio. Lo siento cada día. Juan lo miró. Largo rato. Y extendió la mano, somos humanos. Joder. Todos cagamos. No fue reconciliación total, las heridas no cierran con un apretón. Pero era progreso, mensajes semanales. Cervezas ocasionales en Orrefugio. Donde Juan bromeaba sobre mi ex prometido y su librero. Su vida avanzaba, salía con una profesora de literatura. Una mujer de ojos vivaces que lo hacía reír de verdad. Por fin elijo yo. Me dijo una noche. Y en sus palabras oí mi propia liberación. Su madre. Al enterarse de la cancelación. Había montado un drama de ópera, llantos en la iglesia. Acusaciones de maldición meiga. Pero Juan la enfrentó, mamá. El linaje se continúa con felicidad. No con cadenas. Ella cedió. A regañadientes. Y ahora enviaba empanadas con notas de piensa en tu salud. Para mí. El sanar era más introspectivo, escribí esa novela que soñaba. Páginas sobre un hombre en Pontevedra que ama en las sombras hasta que la luz lo quema y lo renueva. La envié a una editorial en Santiago. Y aunque el rechazo llegó,
Con el vino feedback, auténtico. Crudo. ¿Sigue? Antonio lo celebró con una cena en el Mesón Domar. Brindando con Alvariño, eres mi musa. Y mi hogar. Su familia en Madrid. Al saber de nosotros por una llamada valiente. Reaccionó con sorpresa pero aceptación tibia, venid en Pascua. Veremos. No era euforia. Pero era real, amor sin fanfarrias. Como la Galicia profunda. La primavera trajo brotes verdes a los geranios del patio. Y con ellos. Una normalidad ganada a pulso. Paseábamos por la ría. Manos unidas sin miedo. Ignorando las miradas curiosas de los pescadores. En la librería. Clientes notaban el cambio, estás radiante. Miguel. Sonreía. Sabiendo que la radiancia venía de ser visto. De amar sin hipotecas. Juan nos visitaba. Trayendo historias del instituto. Y en esas noches de 3. El pasado se diluía en risas compartidas. Como vino en el agua del Miño. Pero el sanar no era lineal, noches donde Antonio dudaba. Temiendo que su deber lo reclamara, días donde yo revivía el portazo. El sabor metálico de la culpa. Terapia nos ayudaba, sesiones donde desentrañábamos capas. Reconociendo que el amor queer en Pontevedra no era tragedia griega. Sino vida cotidiana con espinas. No ganamos trofeos. Me dijo el terapeuta. Un hombre mayor con acento ourensano. Solo el derecho a respirar. El verano regresó. Con su luz implacable. Y Antonio y yo viajamos a las CIES, arena blanca. Aguas turquesas. Una tienda donde hicimos el amor con el mar de fondo. Juan nos envió una foto desde Marín, él y su novia en una romería. Felices. No lo cambiéis por nada. Escribió. Regresamos a Pontevedra renovados. El piso ahora un santuario, fotos nuestras en la pared. Libros de autores como Federico García Lorca en las estanterías. Recordatorios de que el deseo. Una vez nombrado. Florece. En el fondo. Juan pagó su precio, soledad temporal. Una familia que tardó en entender. Pero emergió más fuerte. Eligiendo su camino sin promesas vacías. Nosotros no ganamos grande, no hay finales hollywoodenses. Solo días ordinarios donde el amor es un hábito. No un huracán. Caminamos por el puente viejo. El Miño fluyendo eterno. Y Antonio aprieta mi mano, esto es suficiente. Y en las noches quietas. Cuando la ciudad duerme bajo su manto de estrellas atlánticas. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en el silencio de Pontevedra. Donde los secretos susurran en las piedras. Aprendí que amar no es poseer. Sino soltar y en ese soltar. Encontrar el yo verdadero. ¿Y tú? Lector. ¿Hasta dónde llegarías por un amor que te rompe para rehacerte?